Ko la ngonga. O ko la ngonga mai ya. Oi. Vai. Ma lor so fu manuia iso tatu atunu Ma kua vesi le la lola. Me mo mo. O rengi mo sa we vakule welo. Alo ke vakule ka ola ko welo a ko ngole. Ma fai ko ho ile ko ku yengi mo mo fa u kao. Foi le pio le. Pio fai ko ole. O le kupu per kangia. Nela, vai. Ele é foi a cotare. Ei. Leva kari mai ngai kama. Alo e mereka ko isa ekipe ka kula mo meu o ala au hoi ngai. Ale wo sa fai mo mo. Oi. Ya. Ye. Le la lolangi. Tatu tana noa. Ma lor so fu so tatu watunu. Ya o te loe. Lo manuia me uma. Ya o te lo foi. Ya ile fa la vela versi o tatu watunu. Ya i se fa linga o so manatu i le tūlanga. Le wingo lau tala. O ki le fa pela o fa bla ko le fa yau fi au. A yeso te mi mai mo hai, mai mo. Ai. O le vai ki polo. Ya. Mare falawa ai le se paka. O fa sa o lo ko ro ma fa. Mo ko ai paka. Ya o ngar savaringa le ka mo fai fo ile. Si ka fa. Ma mar ki go. Ye. Si ko mo mo sa sa ngai. O ka mi o la ki o ki mo pai. Ma fai go mo e sa la ros fulu. Mai la kupita. Mika kupita. Mele wer ka mingi. Ke le hasenga ruanga je fai. Tato fa son ni va ngor ta yau. Ai ngoi ola vai ki polo, ia mala ufalawa de fapaka. Wa mo ala bana mo ri fa malo man fa tai le fionga ya sala po da fionga fa longa ya rupi matasila matato company o motonga. Wa umatato por kala me tu na tu ngor tato itu lau. E ma fai ona lai e langolang suwa tato company o motonga. Mai se lava e tato fa soa. Ya fa tai lava e tato motonga fa wina ona langolango ya kota mar fa leo. Martato por kalame isa monei. Ya olo fanga solo tato special mon fa mati. Olo fanga solo le tūlanga i fa pitoa o le Valentine's Day i le tato fartani malo. O fa pitoa nei o le mon fa mati. Ya la upa uma o la tūlanga i tato mea fale. Ma le tūlanga ya o le Valentine's Day. Na walu le special mo le potu e maua le breakfast. I lona tau na u mon fa tūlanga i tato ofisa. Ai te so taila le numero fartani malo le lua fitu o tasi. Lua fitu o tasi. Ya pe fa so taila le numero tato motonga furniture and upholstery. Ile lua fa o no fa. Lua fa o no fa po le tolu tasi valu i valu. Tolu tasi valu i valu. Ya o tu langa na le fa fonfonga so tato watunu. Ya fa feta ya ila vale motonga il fa wa peo la na lang sua ya kota mar fareo. La fai matonga luenga i ngautai mo moa. Wa mawasi la matanga o fier tau. Ola se au le lei. Ai, wo so mo ke sa bakule. Ya. Ke sa bakule ka mai ko ida. Ekipe mo me ala o le fa bla vele. Ma ko lua ma ko footing na le sima. Lua va ya so lenga ko mai ki mo. La ma ko aku. Wa mga mir kipi ese mo me ala au le ya ai la kule waya. O ai la kuya ku langa le footing le local le ya la lo le pa. Ya mo la kula mala uelo ke la kue. Ko attack le ya lungo le. Lungo foi ko ama me fa penga. Ai tato tala no au ke o ko ya rena ya le. Ole por kala me ni tayao. Le wote ar se fulu sa bone. Ole por kala me tayao ni. Fa autu tonu wa ile vevesi le anga vevesi lungo penga fa ilang ya luakwa ngafi
pa i le yanga po. O fa pe nei fa pe na. Pe ala ona tusi atu la uia tusi kai lungo la ui tu la. Ma o la ua ya tau lea. E fa ari alo manatu. Ele kukusa e kauke vai. Ele se mela sa wai fu e koso au. Koso au ia o muri le mela ke fai mai ai. Ai. Uloa ya uia o kere fia muri le mela ke fai mai ai. La fo ke loa ya uia. E se le mela ke muri ai. Ele se mela muri ko i fo ma. Vai, la u fautuanga si o tatou atu no. O ko alu arka haka ia. Muri o ele mela ke karikongu iai. Ko ua kota. Awe ke alu mau ufole li mo kota. Ko ua kota ia. E alu a kota ia longkar ko uma. A leanga a kota. Pe muri ange. E afoi. E sorkula fongo. Pe leanga le belenga muri kota. E ki e ai lunga le ulu kota. E ki e ai lunga le ulu kota. E le fa apea la a fa le kongu le melo ke muri ai. Ma ki e fuala ye lunga o kou le ai. Muri fo o kou le kou kar konga. Manguia. Ia kore vi inga nao le atua. Ai kusia kula post. E ku mau pea lo ulango i la uloia. Ai sau i lo mana ngamaringi. Fai aku malau kala. Awa ika mai forces. Naf sa ola kala. Awa ko ke o mai la o mai le ngasu. Or ko mele ka fai. Bo ko kam fai fola fa le nga fore pa o malau loia. O la ulo le ba o ma unasa. E pipi fa pea o ngole a. O la ulo ia. O ke fa ko inga i so o se mea. Ioe. O le ko va ia ma unasa. Nga fa avai nga ngafi i le video are fa finge va apalele. Ale nga ubang o fa ya. Vai, le la ko e fa makala. E fa avai le ko mau i le video ko fa longo nga ngafi. Ko fa longo i foi ngo kango denga share mai sunga ya kulisi. Ko fa longo i foi. Ia o le whainga kānga o karikongu i ngei mau kua inga. Langa o leo ki Samoa. Eoe. O lea o ki Samoa. Eoe. Le feso o ka inga o le saunga o le video anga i a ungasa o le saofa apiko o Caroline. Le ua maliu. Ma le na whaatino ina le sortu la fono ya Caroline po pali e sia fikeo. Bo le vanga kusi le akale. Alfa fige nga. Bo le vanga kusi langa fora sanga. Eoe. Lea langa kusi akula o post. O la ulea ya kakak. Eoe. O umangi ngasu. E fa asanga ya ungasa. Yuni sa poru po la ulo ia. Nga sau lunga le ngasu le ile vevesi le alfa fige le. O mautumua. Ele ave se hai. Lo utari tonunga. I la uloia. Anga fa apea e sau malanga evidence. Anga fa apea fo ila ua sau i Samoa. E fa aulu maka upu. Mai, le kau ke whakatkari. Le kau ke whakatkari po ingi koa. Fa fe kai pe fa apea o mautu mua se koa. Le wa lele mai lunga mea. Sau rola i Samoa. Sau e ave. E tu mau pea la ulango i la uloia ma lo fatu tua ino yuni sa polu. Ai alu tau alu manga o le ngasu lea mautu mua. Sau i Samoa ave de tu la fono ave de famasinoga. Fa amaonia upura. E fa amaonia lo ilu mo famasinoga. E sao le meleng fa mefa figelo mautu mua. O fayaku loa. Unasa ya madie. Wa momoku le ka mafukanga wa momoku foi lo utariton wina o lau susunga e toi avea mauloia. Very simple. Ai lo le kusi aku fu o lau post. Ai langa mai a mai le keisa king fai popo. A mai le keisa le mai. A mai le keisa pai. A mai le keisa la fai. A mai le keisa la mangfe ai. A mai le keisa la ko pai. Vai.
Vai. O whaai unga o whamasidonga. O le mea ngai pule whamasidonga. O whaai unga o whamasidonga. O mea ngai pule whamasidonga. Ma ele ai ma se so o kanga. O ngā maka upu. I la u post. Kusa le mea la o kou whai. Wo kou ka ngofi. E la u mai le ngasu lea. Inga ia ave ese ai mamo moku ai. Lo u whātua tuaina. O la u loia. Ioi. Makua le vanga vevesi mai le case. Kua i le vale whai la ukala. Makua le vanga vevesi mai le mata upu. E whaasanga. Yes, ia fuinga ia Caroline. Sau i lewo i wana mariu ia si tamaita. Kira whapeo whai aku. Wa make ai ia haipo ai. Ne ai. Whera mea ngai ai oe lea. Whera mea ngai ai whawhinge lea. Ioi, whera mea ngai ai oe. Ngā upolo kāle, le tū lawa whine lea. I tau sagante ani. O ngā ua ese le lalo langi wo o iai. Ua uma o le au ke wha alo alo e peyo lau tū masani. O te wha alo alo atu. O ke waia, o le makua. Peya o lo ki ngā le makua. Peya o le matua lea iei unasa. Ioi, ua makukua. Lela o au ke wha alo alo kiri kaka makukua. Ai alu le mafukanga I runga o peang ka whailang. Wai kunga, wo ese. Ele o kere kari ia. O kangolo poloka. Leanga wha leanga mai ai. Fo ia ue whawhingi a lea. Ioi, leanga wha leanga mai ia. So ka kia la ngā mea yo kere. Wai, ele I mawai. Penga mawai sa usenge apa. Penga mawai sa upusa lau papa. Penga mawai sa awala lau papa. Le se mea. Ai o ke kalangoa. Ile sau o ka ngaka ila upost anga po. Lea lango koe kusilola upost munu munu. Leo kako kilo ile aso fou po le a fo ingi me kupuai. Kako kilo ile aso fou po a fo ingi me tutupuai. O le aso a ma me tutupuai. Mai fe lanu wa I foi. Eoi. Ongisi. Wa fola mai. Fai mai. Ole mako le koe folo ya upoka la me langa e vai a koe ke fia la I me ngai fai ngasa. O ke fia me le fai ngasa. Le ala fai aku kai mi. Fai nga e omi mai polo mangaku le. Fai o lo mangaku le ole la kango unfollow wa. Vai, kango fai. Fai e afe ka haka unfollow ngai. E au mai le akua. Le silu afe. Nge ya kai bingi. Ioi. Fai foi ke kango unfriend now. Ko kiki se follow afe. Le friend request. Le sau. E le accepting. O nga ua ausia le limit. Ne ala wo fai aku. Fai e afe o kou la kou fuafua. E unfriend. Kau fi fai o kou ngā fi ngalo. Lan me kau fai loa mai fo I lunga upenga fai lang. Ka ngofi fai. Nganga o omia a fai leka ke friend. Nganga o omia le friend. A lui fo le unfriend. O omi. Ioi. E longo fia la wa fiki mai le notification e kiau. E kau mai e kiau. O la wawa ngoa la isi ngofo o la upasi kota. Ko ukangalo le kalia. Le fia afe maafe o kangaka ia e whakarikari. Po le arkai me accepta koe lako. Fai fo ela e fo e unfollow au. E le o he kangaka le akua. Eoe. Ma o oe le ke kaukala whapea. Le lau whapula aku le melea. Wa e pupula ingi. Whaamao ngingo mea ia kalango ai. Ia lea fo I mafine. Po letina. Wa e pupula ia. Aua le se ekia le malua le kai au. Le ala le live lenga fai muri mai anga poinga wa uma le mea lenga wa viral. Wa alu solo le lalo langi. Bo o I lalo fai. E di aku le mako footing o le pang. Hei ai mafiki mai ai lunga.
Ele ako e mafi. Mana ia yo fina ngalo i nisi o le atunu. Tane whawhitai e le atunu e malama lama. O kakaka malama lama ngi. E se loka fia whaasoa iai. E whai mai o la e whekauile. Le whai mai le atunu nisi o le atunu. O la e whekauile. Le posta mauia. O la ngalo ia. O la e whakua inga e mauia la ngalo ia. Ai la ko waku fua. O nisi o fina ngalo le atunu. O la ko waku fua ko ke manga kari kogu mai maure me ko ke manga oi. La sao. O la ko mai fua ko so ko au. A fai wo ko kari kogu le video ile fa mkalanga fike le. O ko kari kogu fa mole. O au. O le kai me sa wai sa mo fa fike le. Ave anga fa mau ngai ko kongo lo fiso leo. Ma ave maka upu le. Ah. Kai me e fai mai ele le fa masidonga sa mo. Ya o le mata upu le nei wa fa maonia. O unasa yuni sa polu tu lo lava le tamata iloia. O le fionga sa fa pito tu lo le fionga sa fa pito fia me na mi mutafa. Ma pai mala fai mai. Kai me fai mai e sa o uma tu wa inga nei ma fa matalanga nei. A le wa yai mori mau tu si i polo lunga male mori mau le fa singo. Ai si i fonga. A la kilo ku ile la lo lang. A si yang fa pe lunga le mori mau. Io Onga, uma lo lero case. O sauloa. O kusi lo ya unasa. Ma lie o e si o tina lo ia. Pole alava le umi na ta mafuta ma ngā lulue. A vea o se lo ia mo lo ainga. Ia ua whamuta ile so. Very simple. Ioe, very simple. Ioe. Ai awa ve whai ngeisa u whaai unga. Ngalo ai le alofo le loia ile ngaka nga maua so soani ya upili o fa masinonga ya upili ma mantelo me fai ile ngata fanua me fai le ainga o le ala fa ngo fianga mo moku I onga o le kala fa alongo ele iba ai ni kako maka wa au mai lunga se kilipi fa pe ia vai le uranga ko keingale vai le uranga aisangale mea fa alongo o inga ko fa alongo ai le fa finge fa le kongi ya la langa lai nga ko mai mo ala ile laiva al fa finge nga le afiafi ba fo ko poloka ole ke fongi la lo wakari ngo kango ko sue ngo wa fai mai ngisi o mai sole kota sole e pe ya fa finge pare va nisio wo e tu maulo la to fatu tu ya tau o kere ke ya ke oe pe a e arwese e ile si kamari ile nga kango post mai runga ma share mai la post i lo fa ya ele ka fa a e se me sa mo kere ke ya oe ona so wa nga ya ke anga o kilo aku nga amai sau amai sau kupe wo kusa wo fa peso le keva awa ai hanu share la post la sau vai comment ka comment ku ya la sau ka nga ia sa o le fina ngalo ka sa o le fina ngalo ka mari lie mai si o tatu watunu pe yang o fa ya e o age le so folding wa yai foi me fo e kupuai o yai foi me fo e stupuai yo kako kilo po ni me fo le aso ngai kako kilo yai po ni me fo ngai aso ai o lo kango fu o e koso aku e a mai le keisa king fai popo e a mai le keisa le mai tu lona ni ta mari ma ko fa pe mai ele ai angi keisa ka mangu malo o lo o to na fina ngalo na fa avae mai i le video le anga sawa nga filunga e fo wa fa vaenga o ko finga ngalo inga wari ya e mai lunga ngalo loa le kele o mea le leinga yai e ke ma faufu har keisa ki vai pop e ke ma faufu har keisa le mai e ke ma faufu ile keisa ai mai
E ke mafau ai ke isi nga fale e le manguia unasa. Alame ke le mafau ai. I le fia se lau ma se lau o mata upu. Na manuia alea fo i tamali i lo ia, tina lo ia, alea tunu. Io a ufa longo le video. Kwa ia kangia ai. O mea e sau de loko. Vai wo ar ka makenga wasa. Lele lo yo tiosi. E o ar ka makenga nga wasa. Ka fio lai. Po hau ka lai fai. Ile ngo o tiosi a mama. Na sa misa mo. Nga e misa mo le ai o ngole a. E kele mafaya. So po le loko, mili le loko. Makakalo le akua. Ia au mai se loko le lei. Io e. Toi foi mai lo i. Lau poka la mele ni aste tai au ni. Leo ke fatea. O tou nei wa tustusi foi ila uia post nga fai. E tu mau. Moni, mai lo faku. E ku mau lo lango. Ku mau lo faku ko inga o la ulo ia. Fa mai ngisi, angai ai sa la ulo ia. Ka ngoi au mai a kiau seaka. Na e puea o ula se aisa ngasa. Nga miki se kokei na ayuni sa polu. Ka ngoi mai a kiau. O nga ufayaku lea. Fa fikai kelea me siri leo mo mau. O vidi lo ya ngasa, wo umaka ko ke le koe fa nga ko fa ima. Yo. A fai wo to fa longo ile fa finga le malanga ia fa so. O le ia ka kaunga nga fa finga ia. Yo. A fai la ke kari kongu iai. O lou fo inga ia ka kau. Ai awa ke kango fua e ua kule lima o kota. E awa koe wha kari kongu i makota mai fai mai. Kari kongu le merea. Ne ai. Se i longa ua wha mao ngia i luma le wha masinonga i sao. Yang o wha kulola ia. Ne ai la. E sao ala ia le video rea. O le mea woso mai le ngai kaimi. Le mea woso mai le ngai kaimi. Ia wako vai woso le mai ngafi. Fai mai lole live mo pong ngafi la fiafia. Fai mai lole live mo le kaka woso le mai. Le ala tulaga na ia. Yo ke lo moi lo mai o konga mai mo ia. Io. Mole fa sao ino tatou taimi ono lo tuang no afo inga luenga. Toi fai atu ala utala lea. Awa manga e ku ua unfriend kota. Fai, kango e fai. Kango e fai. Kango e unfriend poloka. A fai e ko ase lau o koure ko vofua e unfollow. E kango fi fai. Io. E o ese ngel ko se lau. Ai in mai ngai ai le so. Le si fa se lau de lima se lau followers. E unfriend mai ngai se ko afe. Ai over male lu afe le kolu afe. Friend request ye ai. O kangaka. Life ya friend mai. So, e le ise mea lai kau whaapea mai ai. O le mako ese. O ese mara ui kulau. O le me whaila ukala. O kango viu ko ui kulau. O isi. Mau ki le friend. O le losi o le sausau. O ngisi. E le follow ya ki au. O le fesili a kota. O
o le ala pa o ke ala lai mai ai fua i lau maka upu i lo mangaku le ala fe au e o nga aua ka ko ki fa ke le mea ka ko fa kari o ko fa pe o ko kari kong fingere ka ngofie fai fa fike sa mo o se mea manga ya o ke lango ho ya fai sa mo avela nga mauru mo fam stonga se o le aulo nga o le aulo nga le manga mia sa we ave bo le panga ko manga o i le mea mio kongu na le fo kapisai le panga manga o le mea mio kongu vai fai ka wa ngau finge sa mo ave mka upu o ke la lango fo ia ai se ilonga au mai le fai unga fam stonga i le maka upu lea fako a o kilo la ia lea i le kulanga i le maua va mai uni saporo ele faia ele avea mo me kala ele aingi me fa maungi ai e fai mamea o ke kango i fua mo fa vale mo moku le mafukanga le lei male tina loia ele avea foi ele avea foi le ko kari ko ngunga ngai ai e fai mamea o le a o muri a kwai fua i mea ngai ko ke kari ko ngunga a faya o le akua ngai ko kari ko ngunga o ko kari ko ngunga halu awa ke kango fua ka ile li molis ka ka pule a a ure fia wa ai mun muriage e sa o ko ai pa u wa wo ko lalo ile media mo ko lalo o ko mang malo ai au mai luma le evidence nga ya kai velo i foi luma ka ko kire o mga o miang i mea fa savili le o mga o miang i mea fa savili mea ye mga o mia mea yo mai ma fa maunga o le taltala no na ni tai milaso la ke vaya o va vaya pi foi le wa sawa foi le sawa resi pe ya nga ba vesi o sawa ya iska ka pe ya nga ma ko vesi vai le ai lava ma se fe aua o ele pe ke fa kongo mai kia e kia ya inga ila post anga o kusiar piko la post awanga ika mai fose sia kia anga o faya a faila ke fai kau e longo fia wa ika kia wa e comment mai fua ma fa ali mai lo fia poko o kire kalia o ngi vai tu lo de fa fonga samo o ke le kalia o ngi vai o ele ke be ke fa kon mai ya kam fa e muri e bakulo lima maka ka ya o le mea ke manga o yo ka kon kiri fa vale alu o ke ka kon ri ngamea ko ai pe ai a fa ya kwa sa on ko inga la lo ya ko wa selo a faya ko sa on ko inga fa sanga ya unasa mal makaka uba yang ka fingera fa ko awal weselo ma unasa akuranga nga se faya ka kaya so ya le se kia ngofie ola waro fai la welo hey ai ya alu ko malo fai la welo ya yo ka ko kala ngoi se kai manu terena le tapua inga o tau matua
Le tapua inga la inga sale vi. Le tapua inga a ila tou. O tuma upea. Le fatu tuaina o kota. E fia afe maafe o tangata. Whamanuia le atua e te oto. Whamanuia fo ile atua. Ya ila tou. Ua pei oni whaamasino. O ngomanga o maroro ore kua o ifona ko whaamasino. Whamanuia le atua e te oto. Ioi. Male. Whamanuianga munmuli. Nai whanau le aonga. Nai whanau le aonga. Anga le leile atua le ne yaso. O mori lava le ngang whaafitai. Ile tato motonga le fionga ya sala po le fionga whanolonga ya rupe matasila ba. Male wharetua. Ya le ala tango mofu ma onsu whali. Male tato por kalame. Lango lango sua mai ai le motonga. Kota. Mare kako whareo. Le la koe wha ila kako whareo o lewa umanga. Le ngā ruenga lane. Ya la koe whai whale kako whareo. Whai kako po kalame. Ile ave seara kako whareo. Le kūr kako whareo. Ile ave sea. Ngai lau ai whai ele mere le kukuru runga ile. Umalofo. Anga lele atu so tato tunu. Fasoi fuaya.